Tengo pensamientos criminales, atroces, decadentes, asquerosos, asesinos, lívidos. Tengo rabia de pertenecer a esta raza humana con todas sus taras, sus desatinos y su podredumbre. Hastío de levantarme cada día y mirarme al espejo, tomar el metro, caminar, saludar al mundo, soportar al resto, imaginar cosas lindas, tener nostalgia del pasado, hacer como si no pasara nada, responder a las preguntas estúpidas, martirizar mi cabeza con recuerdos, soñar bobadas, escribir, creer en los revolucionarios, protegerme del resto, aparentar ser común, decir sí o no, tomar decisiones, ser discreta. Es una mierda esta vida. Y no tener el coraje de desaparecer. Camino por esta enredadera podrida a la que llaman vida. Perdí a mi hermano, a mi hijo, a mi perro. Vivo en un planeta que no es el mío. Aprendí un idioma nuevo para olvidar mis orígenes vergonzosos. La raza que me procreó es una mezcla de miseria y robos. Raza conquistada, sin ninguna herencia, y raza conquistadora, sin ningún conocimiento, linda mezcla. Arrastro conmigo los 500 años de martirio humano y el orgulloso de unos que se dicen europeos. ¿Quién puede soñar a ser alguien con toda esta basura diseminada en el cuerpo?
Las huellas de los fantasmas amados nos persiguen hasta en los países no vividos. Una piedra o un trozo de árbol pueden traernos a la memoria del que ya no está. Estiramos la mano y tocamos el miedo de saber que no les volveremos a ver. Extrañar es un verbo tan conocido por nosotros. Mirar el agua buscando en ella purificar el espíritu, si es que existe. Mirar el agua buscando entrar en sus profundidades, como quien busca el vientre oscuro de la madre. Recordar las palabras de mi hermano para no llorar su ausencia, sino para rendir homenaje a su pensamiento. El poeta tiene el coraje de enfrentarse al mundo con una sola arma, la palabra. Palabra desnuda y sin lamentos. Palabra viciosa y sin pudor. Vientre sombra, vientre agua, vientre oscuridad. En mi vientre flotan palomas, nacen mariposas, anidan escorpiones,
sin veneno. La luna me ha fecundado en una noche sin tiempo. Mi vientre hace reverencia y se burla de los muertos. Mi carcajada vence su desgano y su desprecio. Absorbida por la lluvia, floto en un mar de aguas serenas y mi vientre explota. Y entre las aguas viene una sirena. Fue música de John Cage y Ryuichi Sakamoto, poesía de Mariposa del Castillo.